Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Manolah sagalo angku-angku, niniak mamak, nan gadang basa batuah, cadiak pandai dalam nagari, sarato dunsanak kasadonyo. Bari maaflah diri ambo. Kini kito basuo baliak di dalam video channel kesayangan kito, Explore Sumatera Production, basamo ambo Inyiak Gunuang. Akan mancubo mambaokan tutorial caro pidato adat atau pasambahan adat maanta kapan, yang mano sabalum-balum ko alah kami cubo mahadirkan video-video pidato adat manjanguak, malalukan juadah, malalukan siriah, dan maanta marapulai. Kini kito cubo baliak. Tapi sabalun kito lanjuik, usahokanlah dunsanak kasadonyo manonton video nan kami buek ko sampai habih, supayo indak ado kasalahpahaman. Sabaliak dari itu, dunsanak, jikok dunsanak suko jo video kami, barilah kami support, like, dan share video ko, dan jan lupo dunsanak subscribe channel kami. Tanpa support dari dunsanak kami, indak ado apo-apo. Kami berkarya sambia baraja untuk malastarikan adat Minangkabau dari nagari rantau. Di dalam kami panyampaian, kok ado salah-salah kato atau kalimat nan sumbiang, bari maaf. Pasambahan maanta kapan. Kalau saurang maningga dunia di ranah Minang, wajib atas bako, suami atau istri, dan anak maanta kapan kapado famili nan maningga dunia. Maanta kapan ko dilaksanakan oleh niniak mamak sarato korong kampuangnyo ka rumah urang tuo nan maningga dunia. Adopun di dalam pasambahan maanta kapan ko, musti kito katahui pulo tata tertibnyo. Ado tujuah tata tertib di dalam pasambahan adat maanta kapan. Nan partamo, musti baiyo. Antaro pihak nan samo datang itu mancari kato mupakaik. Hal iko dilakukan sacaro babisiak-bisiak sajo, sanak, indak balapaskan. Nan kaduo, mintak sipatan atau mintak pituah kapado datuak. Nan katigo, baru malalukan kapan. Nan kaampek, pidato manarimo kapan dari si pangka atau pihak dari mandiang. Nan kalimo, mintak izin atau mintak pituah kapado datuak untuk mintak izin turun. Nan kaanam, minta izin turun dari rumah mandiang. Nan tarakhir, yaitu jawaban minta izin pulang dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Jadi, dunsanak, ambo cubo uraikan ciek-ciek pasambahan adaik maanta kapan. Kito mulai. Datuak Bandaro di Datuak Sambah Sayo. Disusun jari nan 10, ditakuakan kapalo nan satu, diunjuakan lutuik nan duo. Lahia kapado Datuak sorang, batin di adok sarapeknyo, tapi samantang pun baitu, nak di Datuak bana tibo panyambah. Sambah ka sayo sambahkan kapado Datuak, nan bak pituah urang tuo juo. Talang di tanjuang barulak, diambiak ka junjuang siriah. Malang tak dapek ditulak, mujuah tak dapek didayia. Pihak kapado si mandiang nangko, lah singkek umua, lah panjang langkah, lah putuih pandang ka dunia, lah taruih pandang ka akhirat. Baa dek adaik Datuak dalam nagari nan baico nan bapakai, banaiak baturunkan, mati anak mangapani bapak, mati bapak mangapani anak, mati istri mangapani suami, mati suami mangapani istri. Baa tu nan sakarang ko kini, alah tadulu anak daripado bapak. Satantangan kain kapan nan salampih dari bako dinamoi. Ucapan Datuak dalam Bodi Caniago, sajo iyo sayo palalukan kapado Datuak Malayu Mandai itu. Sambah sayo lah naiak, titah Datuak sajo iyo sayo puhunkan. Sagitu sambah pado Datuak, Datuak sambah sayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik basuo baliak di Explore Sumatera Production. Sabalumnyo, ambo minta maaf kapado sagalo pangulu, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sarato bundo kanduang nan mudo di rantau maupun di ranah Minang. Jadi, dunsanak, kito akan cubo mahadirkan baliak tutorial pidato adat Minangkabau. Nan kali ko kito akan mancubo mambuek video tutorial jawaban maanta kapan yang alah ado di video sabalumnyo. Sabalumnyo, pasambahan maanta kapan lah dikatangahkan atau lah diucapkan dek pihak bako kapado Datuak si pokok si mandiang. Jadi, sabalumnyo dijawab dengan pasambahan manarimo kapan, nan mano pangulu atau datuak nan manarimo pasambahan tadi akan manjawek pasambahan dari pagawai tadi dengan palatak kato. Baa bunyinyo palatak kato di dalam adaik pasambahan maanta kapan dalam kamatian? Lah sampai dek inyiak guno. Nan sapanjang panyambahan inyiak tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok didanga lah baiak bunyi, dipandang lah baiak rupo. Tapi samantang pun baitu, dek duduak lai duo batigo, duduak bacampua jo nan tuo. Ka kida dapek babisiak, ka suok dapek maliek. Manjalang kato dijawek, kato nak dilatak dalam bari, bana disimpan limbago, iyo agak mananti inyiak sakatiko. Inyiak Gunuang, ka inyiak sambah bapulangkan. Sungguahpun inyiak surang nan disambah, disambah juolah datuak jo tuanku, sarato tuan nan kayo-kayo sadonyo di ateh rumah gadang nangko. Tapi samantang pun baitu, iyo nak di inyiak bana tibo panyambahan. Sambah ka disambahkan kapado Inyiak, nan bak bunyi panyambahan Inyiak tadi. Talang tanjuang barulak diambiak ka junjuang siriah. Malang tak dapek ditulak, mujua tak dapek diraiah. Pihak ka si mandiang nangko, lah singkek umua, lah panjang langkah, lah putuih pandang ka dunia, lah taruih pandang ka akhirat. Baa dek adaik datuak dalam nagari nan baico nan bapakai, baturun bananyiakkan. Mati anak mangapani bapak, mati bapak mangapani anak, mati istri mangapani suami, mati suami mangapani istri. Baa nan sakarang ko kini, alah tadulu anak pado bapak. Saparti kain kapan salampih dari bako dinamoi, ucapan Datuak Bodi Caniago sajo iyo diparalukan kapado Datuak Malayu Mandiang. Sambah Inyiak lah naiak, titah Datuak sajo iyo dipunkan. Kan baitu bunyi panyambahan Inyiak tadi. Baa dek kami, Datuak Malayu Mandailiang, kok kasiah batarimo, titah bajunjuang, nan taunjuak iyo bajawek. Sakian sambah pado Inyiak. Jadilah dunsanak pandanga kasadoalahnyo, dek wakatu juo nan mambatasi kito. Sakian pasambahan adat pidato manarimo kapan dari bako kami sampaikan. Sajian nangko sangajo kami kamukokan untuak generasi mudo Minangkabau. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kito basamo. Salam dari kami, Explore Sumatera Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.